wngkha darok ang uram no chini channel rogo sao kobangma pamda rogo sao awareness camp rogo sao takukte bukuk sao chini tipra hasteo tabo kabangma tipra saro जों बिसिंति कक्तमा साइमानमानि ताबुक सुख जरा 50,000 निसे गोबांसिन सिग्ला सिग्लियाव थैखांबायनाय थैनायनि दगलामो बासाय दंबायो ताइ थांलिया बुरिराव बहायनो दङ चलाराव बहायनो दङ सिग्ला सिग्ला बरक ताइ थांलिया बरक थैसि थांसिनाय अबहायके ड्राग्स चामानि ड्राग्स जावै सा खामियांमानि प्लास हेपाटाइटिस बी हेपाटाइटिस manjakmani aboni yagulo AIDS hai bemar hamya manjangma bai 50,000 ni sebano gobang sini tipra sarau phaine 3 bosone bisingo thibene hinke aboni bagai chung tabungni simi norok jara kaham tongnai rok norok judi sak sakno katewoi sak sakno amjogoi sak sakno naikolik judi thangya ke tini si jongor hukumo mukumo nai thango thinanga chini langmo bo jaga thangnai chini dopha bo jaga thangnai sikla rok si thinang chini dophani jati hijago pia chini sikla rok si phainai 3 bosone bisingo 50,000 hai theinai ke no wan sobinai ni dopha boro thangnai aboni bagani chung nung resati mosadi tong thodi ji sapane khaidi sak sakno katere di sak sakno amjobinai di sak sakno nung bahike tlangnai nung abawan sogui yakri sedi ani kok tai bisi logrilia tamike ba ang belai kheno thinangni chere rok bai thinangni jati rok bai sikla sikli rok bai belai kheno tong thogak tamani ba norongni thani sisini thinangni bobishot chung wang bahini tabi sikla sikli bichung khokjago phiaba norok hai creative work rok tini chung masamung rok thungnuk rok taitami hen fashion show rok nanglai busukhe kurung naithoke khaibai dong obhai rok no teibo bahaike chung streamline tubui khaiman bahaike margin khaiman bahaike naithathok ni bising discipline ni bising tlangman oboni bagino joto hukumo mukumo motha khai tongnai samung khai tongnai rasabui tongnai morsai tongnai tamui tongnai cinema khainai camera khainai acting khainai rokni bagai जों kaise association khaga abong kha ata ni bising pino rasamnai mosanai obhai thungnu khainai drama khainai rokni bagai जों thinang snamna nai tongo borok hamia chaya ongkhe borok ni loge basanani borok lama rok phan bui bai tokja khake bukja khake boni loge basai boni bagai khorang tisanani boni nu khongke wa hamiang tongke boni bagai tisa जों suba sode laidani dok hawo rasamung mosamung no kaham taibu basuke kaham ke thaitlangman aboni bagai katal phatar hasteni rok bai korunglai abono chini toke cinema rokna bahaike taibu katal technique tu bui chung o jagao camera phurung phainani editing phurung phainani aboti rok chate ni aboni bagai ni chini ata chung songsamani norok tongmungno ata ni member angani hingeke norok jotonon koinai ata ni nijini mo thatongibo atani member ndi atana phanrodi ti prasarne hukumo mukumo no phanrodi hike chini hukumo mukumo no chung sanani tai chini social justice security roni bagai chung khakhayo norok chung no phanrnai jotonon haina hai sanjajroni khaksang mate hamja kongya pare ani ko kisisa samane oron paikha jotonon kurungka